Las tormentas de la vida son para limpiar el corazón. De vez en cuando es bueno dejar que los vendales se lleven lo que nos hace mal. Cuenta un día un campesino que le pidió a Dios que le permitiera mandar sobre la naturaleza para que, según él, le rindieran mejor sus cosechas. Y Dios se lo concedió. Entonces, cuando el campesino quería lluvia ligera, así sucedía. Cuando pedía sol, este brillaba en su esplendor. Si necesitaba más agua, llovía más regularmente. Pero cuando llegó el tiempo de la cosecha, su sorpresa y estupor fueron grandes, porque resultó un total fracaso. Desconcertado y medio molesto, le preguntó a Dios, ¿por qué salió así? Si él había puesto los climas que creyó convenientes. Pero Dios le contestó, tú pediste lo que quisiste, mas no lo que de verdad convenía. Nunca pediste tormentas, y estas son muy necesarias para limpiar la siembra, ahuyentar aves y animales, y para purificarla de las plagas que la destruyan. Así nos pasa a nosotros. Queremos que nuestra vida sea puro amor y dulzura y nada de problemas. El optimista no es aquel que no ve las dificultades, sino aquel que no se asusta ante ellas, no se echa atrás. Por eso nosotras podemos afirmar que las dificultades son ventajas. Las dificultades maduran a las personas, las hacen creer. Por eso hace falta una verdadera tormenta en la vida de nosotras para hacerla comprender cuánto se ha preocupado por cosas que pasan. Lo importante no es huir de las tormentas, sino tener fe y confianza en lo que pronto pasarán y nos dejarán algo bueno en nuestras vidas. Bueno es Dios para dar fortaleza en el día de la angustia y conoce a los que en Él confían. Recuerda, mujer, que cuando hay una tormenta, los pajaritos se esconden, pero las águilas vuelan más alto. Y tú tienes que afirmar que estas dificultades son ventajas para tu vida, que no puedes dejarte, no puedes sentirte mal, porque estas te hacen mejor como mujer, como una mujer virtuosa. No olvides dar me gusta y seguirnos en Facebook en www.facebook.com/tiempo de saber.